Узгалырға вақыт. Қиял қошқа, тұрмыш қошқа, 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 Өзімен дәрі сәғлем, біріншіден ең тәсер еті тұрған шоғырларының бірсідір. Шынке ол нешіктір сескендіріп жіберемі, анан бұла біт мен ашылай сен кішінің ижатын яратасың, хәм сенің аны, сені керек ме аның білен оралашу, сені аны шеттен көруді жетті. Бізнің түгі ұл есен уақыттағы оралашу да шул есен мәсалымадан, қораштан өтмейді. Хәм шыңа әйт алмайым, түгі проект болар еді ме. Біз бірінші тапқар бұл шиғарын оқығанда, ол бік көтәрінгі рухлы болып тұйылған еді. Хәм бізнің үшін түгі түп идеясы бұл шиғарының көрінген еді. Шында мені әшілерге керек, мақсатлар боларға тиеш, нәрсе, яңа заман. Ләкін түгі, хәм сұңғы страфасы бізіні сескендірген еді, тудырырға, хәм түзірге келген кіші нешік кете олсын уатып. Біз яңа шиғыр тудырыға тіләдік, ләкін бәрі бір нәрсе түгі яңа айбір келіп шықмады, бәрі бір біз Туқай Бабичларының қойталазы болып яңғарадық дейді. Хәм шынан соң айта уатып кете алмайсың, шекләріңіне қой уақыт дей. Хәм мені шул қоршылық, ол бізнің үшін мүхім енді. Біз аны өзі бізше ұқыдық енді. Біз ұқыдық мәңгілік әйбіріні уатып болмай. Сен тігі традицияны давам итесің мі, итмейсің мі, ол қолашақ бары бір. Әсен яңаны тудыра аласың, құрқырға керек ме деген. Хәм біз аның шоу фикері қақында ойланабыз бұл спектакльді деп әйтемін.